Tere, Heie! Me oleme täna siin Hausgaleriis ühel õhtupoolikul, et rääkida kunstist, sest millest muust me võiksime sinuga rääkida, eks ju, kui kunstist, kuigi me oleme ka väga paljudest muudest asjadest rääkinud, aga kunst ümbritseb meid siin Hausgalerii kevadoksjoni eel ja sina kunstiloolasena oled meile nüüd tegelikult juba mõnda aega kaastööd teinud oksjonitele ja minu jaoks väga sellise silmapaistva kunstiloolase ja suurepärase kirjutajana ka koostanud Hausgalerii kaasaegse kunsti oksjoni kataloogi tekste, tutvustamaks kõiki neid töid siis nii üldiselt kui ka üksikuna ja samamoodi ka viimased paar oksjonid siis kõnelenud Eesti graafikast. Et kuidas sa ennast selles rollis tunned, sest ma tean, et sa oled öelnud, et sinu jaoks on see oksjonite kontekstis tegutsemine ja kirjutamine midagi muud, sest sa oled ju kirjutanud kunsti ülevaateartiklid ja ajakirjanikuna tegutsenud, et räägi sellest oma rollist. Jah, tere Pia, aitäh kutsumast. Ja tõesti, see oli väga suur üllatus. Ja noh, eks ma natukene kartsin ka, kui sa kutsusid, et noh, et ma pole sellises kontekstis varem tegutsenud. Aga samal ajal tõepoolest, et kui sa oled, noh, vähemalt mina olen treeninud ennast ajakirjanikuna, ütleme kunsti kriitikuna, kes on siis valmis, noh, niimoodi aasta kümneid olen kirjutanud kunsti kriitikat ja minu põhimõte on olnud see, et ma pean nagu kogu seda välja hoidma oma silma ees ja siis vaatama, et kui kuskil midagi uut toimub, et ma tunnen ära, et see on nagu uus, et see väärib nagu tähelepanu. Ja noh, et ma ei ole nagu kunstikriitikuna niimoodi spetsialiseerunud, noh, täiesti teadlikult, sest siin on ka ilmselt nagu erinevad valikud erinevatel isikutel. Ja noh, teiselt poolt olen pedagoogina tegutsenud ja see on täpselt sama. Ja noh, kui sa loed loenguid, eks ole, nagu kunstiajalu loenguid, et siis ütleme, kui sa oled väga noor kunstiteadlane ja oles avastad asju, et siis sul noh, kindlasti tekib mingi lemmikperiood ja siis sa nagu, see tundub sulle nagu ülemõõduliselt tähtis ja suur. Aga kui sa pead loengud pidama, et siis sa pead vaatama nagu asju kontekstis ja siis isegi eemalt, eks, ja suuremas kontekstis. Ja sa ei saa, noh, tähendab eriti välja näidata oma lemmikuid, kuigi noh, see on ilmselt tuleb välja nagu nii, et kas sa tahad või ei taha, aga ühe sõnaga, et sa pead nagu kuidagi suhestama neid oma vahel ja vaatama, et kuidas see nagu dünaamikas on, see kunsti areng ja siis miks see kunst on selline nagu ta on, et noh, et ma olen, kui ma olen töötanud siis BFM-is ja seal on siis kunsti hariduse üliõpilased, et siis ma olen teinud sellised kontsentrilised ringid, et ring, noh, nagu märklaud niimoodi, et kõik algab siis ühest teosest, see on seal märklaua keskel. Siis see teos, ja nüüd sa hakkad järjest laiendama, et see teos kuulub kunstniku teiste teoste hulka, nii et sa hakkad suhestama seda ühte teost kunstniku loomingu sees. Siis kunstniku looming kuulub kunstniku elulukku biograafiasse, see on nüüd veel järgmine ring. Nii, siis sealt läheb ringid edasi, et see kunstnik oma biograafiaga ja loominguga kuulub oma ajastu kultuuriruumi ja suuremasse. Ja teiste kunstnike hulka ja suhestub siis nagu teiste kunstnikega. Nüüd siis sealt veel edasi minnes. Järgmine ring on siis maa, kus nad töötavad. Sellel maal on oma poliitika ja majandus ja noh, kõik, mis on väljaspool kunstimaailma. Et see mõjutab, eks ole. Nüüd, kui me läheme sealt maalt järgmise ringina edasi, siis tuleb rahvusvaheline ring. Et seal on siis rahvusvaheline, noh, ka kunstimaailm, esteetika. Ja siis see kõige laiem ring on siis muidugi üks universaalne nagu teadus,
rahvusvaheline, no siukene paradigmaatiline teadus, filosoofia, religioon ja ma ei tea, mis veel, eks ole. Noh, sõnaga, et alustada sellest ühest maalist ja siis jõuda välja nagu hiigel suurte kategooriateni. Ja siis nüüd, kui need kontsentrilised ringid panna veel omakorda liikuma dünaamikasse, noh, et ta on ühelt poolt nagu peatatud hetkeajas see nii-öelda märklaud, aga kui panna ta veel liikuma, mis me siis veel saame, kõik on nagu liikumises pidevalt ja kõik on nagu sellistes, noh, süsteemis või suhtes oma. Ja vaata, ses mõttes ma arvan, et no, kui sa seda niimoodi kirjeldada räägid, et siis ma kujutan ette, et seda oksjoni valikut niimoodi läbideseks, et nagu me seda praegu esitame kronoloogis ja tegelikult ka räägime sellest, et on tööd, mis on kunagi loodud, mis nad olid selles ajas, kuidas nad on tänases päevas ja mis moodi nad siis nüüd võrdluses selle tänase päevaga toimivad, eks? Just. Et see, noh, mis mulle sinu kirjutamise juures on muuses, noh, seda kõike süsteemi praegu kuulates on nagu väga meeldinud ja võibolla ma saan ka paremini aru sellest sinu kui kirjutaja lähtepunktist, on just see, et sa alati mis iganes teose suudad tuua, viia näidata seda mingis suuremas ja laiemas kontekstis, et ta ei jää tööks üksikuna ja sa väga palju ka lood seoseid just tegelikult selle rahvusvahelise kultuuriruumiga. Ja mida ma kindlasti näiteks ka meie kunstisõpradele soovitan neid sinu kirjutatud tekste lugedes, et avada kõik need lingid, mis sa oled tekstidesse lisanud, et me oleme sellest eraldi rääkinud, et sa ei piirdu siis ainult selle oma statementiga nii-öelda, vaid sa lisad täiendavaid materjali juurde, et mis on minu jaoks olnud äärmiselt oluline ja galerii jaoks läbi aegade äärmiselt oluline on see hariduslik moment selle oksjoni juures, et üks asi on see müügiüritus, teine asi on kõik see, mis sellele eelneb ja kõik see, mis sellest siis selles järgmises ja suuremas ringis nagu järgi jääb, et need seosed ja need see lisaruum, mis sa sinna lood, et see on nagu mu mõelest väga, väga, väga nagu oluline, sest tihti peale küsitakse seda, et noh, mis see teos siis on ja mis Eesti kunstis on ja mis Eesti kunst siin Eesti kunsti ruumis on ja mis ta siin väärt on, et kogu aeg nagu tekib küsimus, et kui Eesti kunst on nagu midagi väärt Eesti kunsti ruumis üksnes, et kas tal siis on väärtust ja mis ta siis nagu, mida ta nagu maailma mõistes peegeldab, et... See oli üks kõige, noh, tähendab, kui ma olin ülikoolis, õppisin Tartu ülikoolis ja olin noor kunstiteadlane, et siis tol ajal valitses selline paradigma, mis ajas mind täiesti endast välja. Ja see oli see paradigma, et võt seal, kuskil seal toimub on midagi, see päris ja, kunst. Päris. Ja aga kõik, kui me tuleme siia Eestisse, noh, siis kõik on ainult koopia ja kõik on noh, nagu sükkene sekundaarne ja mitte tähtis ja see ei kuulu nagu rahvusvahelisse mingisse kunstiajalukku ja nii edasi. Et see võttis mul täielikult ära nagu isu olla kunsti teadlane, sellepärast, et mis mõttega ma siis õpin seda kõik, seda eriala, eks ole. Et praeguse seisuga ma saan aru, et see oli tolleaegne paradigma. Et see paradigma, millest me tänapäeval lähtume kunsti teadlased, vahepeal on väga suured murrangud toimunud. Et see praegune paradigma on rohkem horisontaalne ja seda isegi siis väga, väga minu lemmik ka üks Poola kunstiteadlane Piotrowski, keda nüüd on Kumus ja need noored kunstiteadlased toetuvad temale hästi palju, on nagu idee horisontaalsest kunstiajaloost, et see ei ole noh, niimoodi, et kuskil on mingi noh, kõrgus, kõrge ja tähtis, siis meie vaatame nüüd alt üles, vaid et noh, vaat selline mudel, et noh, ma toon ühe näite, et kui ma käisin Veneetsia biennaalil, ja siis, noh, nagu ikka, eks ole, noh, Veneetsias olles, noh, kõik ju teavad, et seal on Murano klaas, maailma kuulus, eks ole, Murano saare klaas. Ja siis ma ka mõtsin, et noh, mul ikka peaks olema üks käevõru, ma ei tea, Murano saare klaasist. Ja siis ma ossin ühe sellise spetsiifilise roosa käevõru klaasist, aga ta oli sõike nagu, noh, mitte sõikene mageroosa, neid värvitoone on hästi palju. See oli just sõikene päikese küpsetatud roosa.
Ja siis ma hakkasin järsku nägema seda roosat igal pool. Hoppikene, et näed, see maja sein, mingi keskaegne mae, täpselt sama värv. Siis lähed kunstimuuseumisse, ma ei tea, 15. sajandi maalil, täpselt sama värv. Siis sa lähed ja võrdled oma käevõru seda roosat, siis nende erinevate, igal pool ma hakkasin nägema seda roosat järsku. Ja siis ma olin sellest nii vaimustatud, see pani mõtlema, et aga Tallinnas ja Eestis ei ole sellist roosat, sest meil ei ole sellist päikest. Mm-hmm. Meil on vähe päikest ja meil ei saa tekkida sellised päikese küpsetatud toone. Mis on nagu läbi imbunud sellest päikese soojast. Ja soojusest. Ja siis, kui ma tulin selle käevõruga Tallinna, ja ta tundus täiesti võõrandunud, täiesti, et mis asi see nüüd on. Et ma ei saa Tallinnas kanda seda käevõru, kuna ta on nii, nagu mingi... Teisest kontekstist. Teisest, jah. Ja vaat see ongi üks näide, hea näide sellest, et itaallased elavad oma, kas või kliima, eks ole, kliima moodustab nende konteksti. Kliima paneb paika selle, et nad ei saa päeval välja minna, et nad peavad päeva varjuma, eks ole, kuskile magama näiteks, et kui päike on nii kuum. Aga meil on vastupidi, et me nagu püüame igat päikese kiirt nagu tõmmata oma ellu, et natuke, maksimaalselt ära kasutada seda harva päikeselist ilma. Aga see loob ka kõik värvid, eks ole? Ja nii, et... Ja ka suhtumised, eks? Absoluutselt, jaa. Et see ongi nagu see horisontaalne kunsti ajalugu, et sa pead vaatama konteksti ja et ükski kunstik ei saa nagu üle oma varju hüpata, eks ole? Et see kontekst, millest ta pärast elab ja mis talle on antud, et see nagu loob tulemusi. Kui me nüüd siit sellest punktist kunstioksjoni valiku juurde tagasi pöördume, mis oli sinu jaoks see nii-öelda kunsti kogemise elev hetk mõnda tööd vaadates, mõnda töösse süvenedes ja sellest ka kirjutades? Et igas komplektis on nagu mingisugune ahaa ja siis ma nagu üllatan ise ennast. Näiteks selles praeguses valikus üks näide on näiteks Ilmar Torn. Et minu nagu sellises silmamälus... See on nagu ainult üks graafiline leht, mida on väga palju reprodutseeritud ja see on nagu kõikides raamatutes see üks pilt, kaluri käed. Just. Ja vaat nüüd järsku on siin valikus kaks Ilmar Torni. Nii üks on nüüd see mingi nagu sotsrealistlik, mis ilmselgelt käib käsi käes selle Stalini aegse propagandaga, eks ole. Ja siis teiselt poolt see 60. Ilmar Torn, mis on nii šik. Alati kui noored teevad kunsti uuendus, see on mõnes mõttes nagu väljakutse vanematele kunstnikele. Hea provokatsioon. Jah, provokatsioon, et mida nad nüüd teevad, et kas nad keelavad ära selle kunsti uuenduse, kas nad keeravad selja ja teesklevad, et seda pole olemas. Või nad saavad aru, et seal on mingisugune vitamiin. Ja siis lähevad sellega kaasa. Lähevad kaasa, ja. Et siis vaat see Ilmar Torn on niivõrd fantastiline, sümpaatne, küll lihtne lille maal. Aga vaat see oli minu jaoks üllatus. Arvata on, et see 60. Noorte liikumine, see oli see, millega need Eesti noored suhestusid. Ja kuidas nad said informatsiooni nõuka ajal, kui piirid olid kinni, vaat. Ma tean, et nad näiteks Tartus seal Kaljo Põlluga, kes oli seal õpetaja Tartus, et nad kuulasid raadio Luksemburgi. Ja et siis nad püüdsid... nagu reaalajas kaasas käia sellega, mis toimub vabas nii-öelda vabas läänes. Et nad reaalajas teadsid, et vaat nüüd täna avati Londonis see ja see näitus. Ja televiisori kaudu ei saanud, eks ole, raadio kaudu.
Ja et siis see oli see, mis neid noh, nagu motiveeris ja pani põlema seesmiselt. Sest tol ajal oli ju ametlik kunsti haridus lõppes jugendiga, Mirris Kustvaga, Vene jugendiga, eks ole. Ja enam edasi ei läinud see ametlik ja see kestis, no palun väga 90-teni välja. Et kunsti haridus lõpeb ära juugendiga. Ja siis kõik, mis see on siis 20. Sajandi algusega. Ja kõik ülejäänud asjad tuli ise juurde õppida. Aga mida sa veel nagu selle Ilmar Torni kõrvale siis nagu sellest valikust niisugusena nagu tooksid? Ma ei jõua ära imestada, et ma nagu väga nautisin Evald Okase reisi peal tehtud töid, reisil tehtud töid. Sest no, see on selge, et ta tegi reisil koha peal mitte mälu järgi. Et ta tegi natuurist. Ja siin on siis palun väga absoluutne lemmik oli see roomlanna portree, see võimas, tugev naise profiil, kuhu on minu arust kodeeritud nagu terve nagu Rooma linna ajalugu. See on nagu nii võimas naine ja samal ajal noh, väga meeldiv isiksus. Noh, see nagu tajud seda. Aga see on ka väga hea näide tegelikult sellest, millest me saame portree puhul rääkida, sest meil on siin selles oksjonivalikus ju veel portreid, et ka Nikolai Kulli 21. aastast üks portree ja samamoodi on Johannes Võeransu siin portreteerinud ja noh, räägime sellest roomlannast, et üks asi on portree kui kellegi portree ja teine asi on portree kui üldistus. Nagu sellel Andres Toltsi, 19-aastase Andres Toltsi... Lennuväli. Täiesti uskumatu maal. Sa näed, et see naine on seal dispetšer. Nii nagu ühel Lembit Sarapu maalil on see rongi dispetšer. Nõmmedi jäigalt seisab, hoiab seda mingisugust nuia käes, et näidata rongile, siis ma ei tea mingit signaali. Et noh, ja samal ajal, mis seal ümber toimub, see on hoopis midagi muud. Siis ma väga kaua mõtlesin Malle Leisi sellise kolmikmaali peale, kus on siis kujutatud ühte noore naise portreed. Ja ma mõtlesin välja sellise tõlgenduse. No see on nüüd see ajastu, kui vikerkaar tähendas vikerkaart. 78 aasta, eks? Ja. Mis jäi nagu silma on see, et noh, maalikunstnikud tavaliselt ikkagi kasutavad, rakendavad mingisugust perspektiivisüsteemi. Neid perspektiivisüsteeme on palju. Et maal avaneb kusagile kaugusesse, loob mingisuse ruumitunnetuse. No see on üks võimalik jah, võimalus. Aga neid on, no tähendab, et kuidas kolmemõõtmelist ruumi konstrueerida kahemõõtmelisel pinnal, et neid süsteeme on rohkem kui üks ja lausa väga palju. Ja aga sellel Malle Leisi maali kolmikul ei ole kasutatud perspektiivi. Ja siis mulle tundus, et Malle Leis nagu uuendab perspektiivi käsitlus sellega, et ta kasutab hoopis seda vikerkaart, nagu kaart kui perspektiivi. Ja et see kaar kui selline toimib seal maalis hoopis perspektiivina. Et ma ei ole nagu sellist lahendust eriti, ma ei ole kuskil näinud, eks ole. Ja veel, mis Malle Leis on huvitav, et ta kasutab ruudukujulist formaati väga sageli. Et see ei ole juhuslik, et ta noh, kui ühe mingi ruudu formaadi teeb nii graafikus kui maalis. Ja vaat siin komplektis on ka üks, rohkem kui üks ruudukujuline töö. Ruut on ju väga keeruline formaat
et võrdkülgsena esitab ta kunstnikule kompositsiooni koha pealt päris palju väljakutseid, kuidas just pinda tasakaalustatult organiseerida. Samas filosoofilise ja religioosse süsteemi peegeldusena on ruut ja ka ju kuub sellest tulenevalt ideaalse vormi sümbol. Seega ruudu kasutamine kunstis on väga mitmetähenduslik. Ka Tõnis Vint ju mängis väga palju ruudusüsteemis, eks ole, ja ka Mare Vint oma graafikas. Ja et nemad nagu testisid ruutu ja nad taotlesid ka ideaali, eks ole. Nii et see seostub ideaali kategooriaga, aga sellisel mitteverbaalsel viisil või nagu nähtamatul viisil, et sa ei mõtiskle selle üle tavaliselt. Nii et see oli huvitav, mis ma mõtlesin. Tõuseb sul veel midagi? Töödest esile. Siis mitmeid töid. Urmas Pedanikust me rääkisime. Valgete majade maal. Et valged, kui me ütleme ainsuses valge maja, et siis teadagi, mis see tähendab. Kui me ütleme mitmuses valged majad, siis see viitab ikkagi funkarhitektuurile, funktsionalistlikule arhitektuurile. Ja see on mõiste, see on termin. Et valge... seal on nagu kindlad sellised geomeetrilised nõuded, kindlad tunnused, et kuidas me tunneme ära funksionalistliku hoone. Ja see on alati valget värvi. Aga et ühesõnaga, need valged majad ei esinda funkarhitektuuri. Ja ma arvan, et siin on nagu mingi huumor sees. Et ta paneb pealkirjaks valged majad mitmuses... Aga samal ajal maalib selliseid traditsioonilises võtmes arhitektuuri. Et siin on nagu väike oma ajastu pärane huumor. Võibolla talle niimoodi sekundeerib hästi see Toomas Vindi ja kõige funksionalismi mõistus. Just. Grammatiliselt korrektne valge maja. Just. Aga samal ajal väga kummaline, et ma ei üldse imestaks, kui Toomas Vint on selle välja mõelnud ise. Sul veel midagi, mis sind on näiteks nende kogu selle oksjoni tegevuse ja kogu selle maailma juures nagu kuidagi üllatanud või mida sa oled siin oksjonite juurde kõrvalt tulijana nagu kuidagi mõistatanud või kogenud? Ütleme niimoodi, et selline mõiste nagu kureerimine, et seda praegu õpetatakse kunstiakadeemias noortele magistri tasandil. On kohe selline kureerimise kursus, see ei ole väga vana, see on alles mõned aastat tagasi asutatud, et see on järelikult muutunud nagu selliseks professionaalseks tegevuseks, seoseks kunstiga. Mina olen mõistatanud, et milles seisneb siis selline oksjoni näituse kureerimine, et see on nüüd küsimus sulle. Et üks asi on näituse kureerimine, eks, et sa võtad ja hoiad koos ühte nii-öelda nagu teemade ringi või mingisugust rõhuasetust, mida võib-olla siis kannavad üks või kaks kunstniku ja või siis nii-öelda lood mingid grupinäitus. Aga oksjonite kureerimine kaasab endasse märksa mitmekülgsamat sellist tegevust, aga ma pean just selle kureerimise juures hästi oluliselt silmas seda oksjonitööde valiku koostamist, et mida oksjonile panna ja mida mitte oksjonile panna ja mis on mingis kontekstis oksjonitöö ja mis mitte. Ja sa oled mu käest seda ennem ka küsinud, et mis moodi sa ütled, et miks see on oksjonitöö ja mis teine ei ole oksjonitöö. Aga ma arvan, et me tegelikult nagu jõuamegi selles punktis tagasi võt selle jutu juurde, mida sa alguses rääkisid nendest ringidest, et kusagil on see kunstiteos seal keskel ja siis on selle kunstiteose ümber selle kunstniku järgnevad teosed ja siis on tema suhe teiste kunstnikega ja siis on tema suhe selle kultuuriruumiga. Ja tegelikult niimoodi ma neid töid oksjonile ka valin, sest inimesed tahavad kunsti esitada oksjonile ja müüa läbi oksjoni, saades aru, et sellest on saanud ka niisugune tulu. Üritus, mis annab võimaluse kunstiteoste hinna tõusuks. Nad tahavad sinna omal arusaamisel nagu
pakkuda märksa enam töid ja nad tihti ei saa aru, kui ma neile ütlen, et ei, see ei ole oksjoni töö. Aga oksjoni näituse kureerimine on omamoodi ka selline vastutusega üritus, sest tegelikult me ju valime komplekti teoseid, mida me siis esitame enam pakkumiseks. Et ma pean endale ära põhjendama, mille pärast need inimesed, keda me see oksjonile kutsume, peavad selle töö pärast enam pakkuma, eks ju. Et mis on sellest töös erilist või... Ja ütleme, see kureeritud näituste küsimus on nagu minu jaoks ka selles punktis väga oluline, et ma ei taha, et see oksjon oleks ainult siis see niisugune müügiüritus, et ma panemegid pildid ritta sinna, et on, palun väga vaadake, mis kellelegi meeldib, viige ära koju ja pakkuge üksteist üle ka veel. Et see kuidagi nagu jääb mu jaoks väheseks, sest ma tunnen, et selle oksjoniga on nii palju tegemist. See energia ja see aeg ja kogu see, noh, mida me kõik siia paneme, sina kaasa arvatud istud sinna, kui teatris on hea terve, nagu püstol näitle ja heie lühid on tööd koos ruttu nädala pärast olgu tekstid olla, eks ju. Et, aga me teeme seda kõik ju nagu hingega, me teeme seda kõike läbi mõeldud, et mul on väga oluline, et sellest jääb jälg ja et sellest jääb niisugune kunsti ajaloolisest punktist mõõdetav selline terviklik jälg. Et see ei ole lihtsalt valik teoseid, vaid see on kureeritud valik teoseid. See tähendab seda, et kui ma näiteks seda oksjonit olen tahtnud esitleda kureerituna nii-öelda perioodide kaupa, kümnendite kaupa, siis mul on oluline, et võt, mul on seal 50-ndates need 50-ndatele iseloomulikud tööd ja 60-ndates on võt, need väga miksitud nii-öelda see 60-ndate nägu, eks, et ma hakkan neid asju niimoodi kokku paigutama. Ühel hetkel mul on seda tegelikult väga raske niimoodi ette aimata ja öelda, et nii, et see oksjon tuleb nüüd niisuguse giidi all. Et mingi hetk, kui ma hakkan nägema, et missugused tööd mulle siin, milliseid töid mulle on pakutud, et siis ma hakkan nagu seda joonist looma ja mulle tundub, et oh, võt, siit me saame nüüd sellise teema nurga alt seda vaadata, et kui inimesed seda oksjonit vaatavad, kui nad loevad, nad ei pruugi olla üle üldse ostjad. Meil on siin õpilased ja õpetajad, kes tegelikult väga palju galeriid külastavad ja muidu kunsti huvilised, et nad saavad sellest niisuguse hea kunsti ajaloolise laengu samamoodi. Ja oluline on see, et tegelikult igal tööl selles... Vastusena jälle sellele, et kuidas seda kureerida. Igal tööl sellel oksjonil on põhjus. Et siin ei ole juhuslike töid. Ma olen iga töö läbi mõelnud, miks ta on, miks ta selle töö kõrval on, mida ta iseloomustab ja kuidas ta siis näitab, kas mingid kunsti suundumusi või kuidas ta näitab kunstniku sellisest erilisemast küljest. Eks ju. Et nagu me oleme palju rääkinud tegelikult selle oksjoni kontekstis nagu Evald Okasest, et meil on väga ootuspärased, võibolla need Evald Okase sellised naised eks, mida me oleme näinud seda teist ja kolmandat pidi ja mis oli ühel hetkel nagu väga orgaaniline osa tema loomingust, aga me ei saa kunstniku esitades piirduda, vaid sellega, seepärast on mul väga oluline olnud sellel oksjonil näidata Evald Okast teisiti. Näidata reisimas, näidata teda läbi, võibolla maastike läbi teistuguse figuraalkompositsioonide, et ühtepidi me avame ka seda kunsti, et sina, kes sa oled ka väga palju näinud, lugenud, kuulnud ja ise ka teisi õpetanud, et ka sulle on siin üllatusmoment, et sa ka sina saad siit vaadata midagi nagu teise pilguga, sest see, mida meie erakogud peidavad, me ju tegelikult ei tea. Et me näeme ikka oma kunsti sellisena, nagu me seda presenteerime. Et see läbimõelduse, perfektselt esitlemise, nagu korrektselt niimoodi läbitöötatud infomaht, et see on mulle nagu väga oluline ja see kaalutletud tööde valik, et see loob niisuguse, noh, Minu arvates sellele kunstile sellise väärilise kvaliteedi, sest meil on väga palju äärmiselt lahedat sellist väga kvaliteetset kunsti ja väga mitmekülgselt kvaliteetset kunsti. Ja mis ühe või teise töö teeb oksjoni tööks, võt ongi just see nii-öelda see ajas kestev sisuline kvaliteet, millega see töö kas oma aega illustreerib või aegade üleselt siis no, tänases päevas meid nagu kõnetab. Et ühtepidi me räägime nendest intellektuaalsetest väärtustest, intuitsioonist, energeetilistest väärtustest, kunstiväärtustest, kõigest sellest, mida kunst oma maaliruumis peegeldab. Ja teine asi on siis see turg ja nii-öelda see äriline pool, mida see kunst on endaga nagu kaasa toonud. Jah, ma arvan, et ütleme niimoodi, et minust noorem põlvkond kunstiteadlasi
on hakanud väärtustama nagu sellist kunsti turu arendamise poolt, et ühel korralikul kunsti maailmal peab olema ka kunsti turg nagu korras. Aga see ongi see, mida meiegi tegelikult oleme seda teinud, sest ma mäletan ise, mis punktis oli see nii-öelda kunstiturg 90-te lõpul, kui ma alustasin ja mis punktis on ta tegelikult nagu nüüd, et see on olnud ikkagi äärmiselt suur tegemine ja ongi olnud väga nii-öelda nagu teadlik tegemine, mis on käinud siis kogu aeg ühte sammu sellega, milleks see turg on valmis olnud, et mida see turg on nii-öelda nagu tunnetanud ja mida ta on kunsti juures mõistnud ja mida me oleme pidanud vajalikuks kogu aeg nagu juurde tuua ja kogu aeg juurde õpetada, eks ole mingit pidi, et seda vaatevälja nagu avardada, mida kunst võiks pakkuda ja ma arvan, et need kunsti oksjonid on olnud üks selline väga nii-öelda tänuväärne üritus kunsti populariseerimisel ja turu arendamisel, eks ju. Ma üks kord jälgisin reaalajas ka seda oksjonid, et noh, üldiselt noh, et lihtsalt aimu saada, et mis asi see on. Ja siis mulle tundub, et ta lööb ikka adrenaliini täiesti lakke kohati. Et see nagu tegelikult võidab ju kunst, eks ole, et noh, et millised tööd nüüd tulevad fookusesse ja millised tööde pärast läheb siis nagu võistlemiseks. Aga ma arvan, et selle niisuguse ilusa mõttega me saame ka jutuajamise ehk kokku võtta, et mis iganes toimub, lõpuks me toimetame ja tegutseme selle nimel, et võidaks kunst ja ma arvan, et see kunst võidab igal juhul nii, et suure aitäh, et sa meiega siin oled ja et sa oled nõus olnud seda vankrit vedama kirjutaja ja mõtleja ja kunsti analüüsi ja poole pealt ja sinuga on alati äärmiselt meeldiv ja äärmiselt sisukas seda koostööd teha, nii et mul on tõesti hea meel, et mul on ka meeldiv koostööd. Aitäh sulle!